Limbanor syumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingding ngay. Agkararag kakadimot kapsat. Ibukses mo. May lasing ko. Nana Sela. Nana Sela. Si kakadidayta. Nana. Bigay na ilasing. Gapo iti beto yun. Linglingdan na ngamin tirupa yun. Ela. Si kagayam dayta. Tumapaya kasta tilangam. Kas kaya bakit? Tinasayaan. Agtugaw tayo pa'y nana. Tagsarsarita tayo. Sige, Ela. Agtugaw tapay. Tagsarita ta. Apay adi ka pumanaw iti mansyon. Lukas tamat laang. Ang mga ludakes ti aramidin day taabay ka. Tsak kaya ti pumanaw itanana. Gaputa ang mga nagaramid dakit ti itibasol ko. Gatdakesak kada dun Simon. Amok ti ugali ni Bart. Kasta ka di? Da kayo, nana. Kumusta kayo? Apay nga da kayo dito eh. Sinarong karakti kala pa umikan titanam ni Marina. Nagiti ubi. Kumusta dan, nana? Apay anak sanaay kayo. Maladingitan na iti naramid ni Ella. Asyak ti akin kapanunutan. Apay, nana. Anya ti naramid yun? Impaampun mi iti may isang ubing. Anya? Uy, gaputa di mi ida maipaayan iti napintas a masakbayan. Hinaudi ti adda-kada kami ita kinidalpas. Nga iso ti karkarikatan mi apagadalan. Nan, kaya't mi anasaya ato ti masakbayan na. Iso nga ar-aramit mi ti amin nakabalan mi. Tapno makaatal. Nagsaya atong panagpuspuso niya, Nana Sela. Awan ti sabali ang mga iwan kadakwada. No di na kami. Idawdawat ko, asapay lang kumata umatidog ti biyagyo. Iti kasta, maipaayan nyo iti nasaya at masakbayan ti ubing na adda kada kayo. Uwan, day tamot at talaga ti idawdawat mi kinidan. Nana, tsak amuti ayan. No bilang takasapulan yung tulong ko. Adda aktat ta dito. Agyaman ak, Ella. Mala, saan akon nga agbayag? Inakon, taamangan numatagtakan dadalmas nga agururay kanya. Imbagak namin ang mabiitak laang. Sige laang, Nana. Di magasaklay ti day ti asimbaan. Takayat ko nga ipasnak nagkararang. Nan, sige, Ella. Itintumanan sa bali agon daway. Wanan. Diyos ti kumuyog kan ka. Pumanaw akong dito simbahan. Nakapagkararagak magdan. Nasayatan. Taad na dahi ti asimbaan. Nga oray awan ti padin. Nabay na awan padin. Sipod na tay-tay na odi apadin. Oray awan ti agnaud apadin. Adalit tamot magtamtam. Agsisinublat daging mayat na ti agdalit. Isuan na dalos lang tamot iti unag ganwar ti simbaan. Ay na. Marigada na iti kasi apa nagpangparang ko Kundi sarukod. Dan kundi kubong Iso amarigatan. Ang saan na bali? Kinaptan. Pinak malasin ni Bart. Kinasayaan. Aglayo na kon amapan ititan ni Marina.
Kakadwa! Saan tayon nga gawid ijay mansion ita? Damay, boss! Dito'y tayon na maturog. At damat kalapaw pagturugan tayo dito'y bantay. Awan pagdanagan tayo dito'y tanalamang mat. Asino ti mga ipagarop? Nga kalapaw dito'y. Wen, boss! Katinton bigat. Da tayo na mismo tiyag trabaho. Apitan tayo dagiti espesyal amula. Kita tayo magklang tiyag deliver kalpasan ti apit. Aganos tayo. No pa'y ado a proseso ti maramid. Sakbay nga i-deliver tayo. Tinaskan. At takwarta. Amapani ti bulsa tayo. Wen, boss! Ado ti bilin ni Doña Anita. Anaskan kano. Amapan amin kan kuana amapaglakwan. Ngam, saan mat amabalin ti kasta kakadwa? Naskan mat nga damay bulsa tayo. Nang runa. Kat na tayo ti agbambanog. Wen, boss! Iso lang tayo may atraya. Daytoy ti tandaanan nyo. Awan ti agipulong. Tasi naman nga agipulong kini Doña Anita. Nga agkuskusit tayo. Matay. Hey, wen, boss! Wen, boss! May kan, Victor. Tinta manganay. Nagluto aki tinaima sa sidain. Karne, ti alingaw, ti sidata. Mang Ignas, Unay kanaya. Manmalday ka manay. agpakadak ko Mang Ignas. Papanam. Ititanam day di apong kulas. Anya. Kaya't ko asarong karan titanam na. Awan katuam. Kabalak tag may sa Mang Ignas. Inton maminsan laangan, Victor. Inton addawayak. Ta syakto ti katuam amapan. Ngamen. Amang ano makasalaw kay tidakas at tao dita. Kat pagkaramitan da ka itidakas. Mang Ignas, Agtulnog ka kumawan. Di kag suksukay. Ta saan anasaya ti kasta ka babalain ti may sanga ubeng. Uray ta pagsaya atam ti pagpagakpara. wan Mang Ignas. Anasaya at nga rod no kasta. Man, umay ka. Ta inta manganan. Saan ka naglidliday? Agawid ako ni Ija Asyenda. Nasarong karak magtantitan ng day di Marina. Agdiretso ako ni Ijay. Ano Ijay? Dagiti kakaduan ni Bart dagita. Baka di ukuden da. Kakada! Ada babae! Sa bakit? Inayon yun nga ukudan! Ukudan na sa mga! Nas ka na makadayo. Nay, apay kasta tilangam, Ela. Agkang kalingitan ka. Sagat kasta unay abannog mo. Pangamin, Mang Ignas, nabannog ka nagtartaray. Intarayak dagiti, pakadwa ni Bard. No kasta, nasalaw mo ida iti dalan mo. Wan Mang Ignas, agawid ako man, hindi ada nakita ka lalaki. Ada ukudan da baka. Akat, kunada nga orasyak, inayon da nga ukudan. Nagdanagak, isatin marahya ko na. Yan. Apay, baka ka, tapno ukodan damay. Talaga, nabannog ka nagtartaray. Apay, asinaw ti akin baka iti ukodan da. Diyak mo, Mang Ignas. Amang ano, pinakaw da. Nya. Unay dagitan at tao. Day talamang laklaka ti amuda. Talaga na turad dalat nga garamit iti kalokwan. Gaputa armado da. Wan Mang Ignas. Day tati pagkarit da. No apay ngamin nga awan ti makaiturid niya agreklamaw. Iso aday ta. Napanuinuyan da iti mading aramid da.
Kada agreklamo, sigurado ang madaksanda, Mang Ignas. Iso nga agul uli magdalatan Sa bagay, puno ta kunam. Si kalagarodan ti nadangran, si kapela ti madaksan o reklamo ka. Ay, Jak amaun, no aging kat kaanaw, akastoy ti mapaspasamak dito ayan tayaw. Saan mo kit ti amay maisap ti aldaw, Mang Ignas? Agpatinggan tumot laang ti kinadatos daw. Anya nga tado, mapanta agreklamo iti pulisya, iti inaramid da kadata. Inagaw da ti dagata. Uray saan analawa adaga, ngam napatag kadata day jay. Dang rodakan ka, tatawid mo pa ay kadagiti dadakkel mao. Ipay amon bakit? Bakit kan bakitan? Tungkol talatan iti kaya't enak ta. Ay ang kanulatan. Pupalatan na gije agom. Kaladay ta. Saan tamit lang nga maitugot iti tanan ta. Sa bagay nga marwam nga bendag iti banang gondaway at tao. Ay nabalitawan magparikot ta ditoy. Magparikot iti manugang ta. Nasimpot mag. Saan da tamat akagura iti panakipagnad ta ditoy malayda. Ngam. Talaga ang masaya nga nak iti dagata. Lakay. Bay amon ko nakpal. Sana dahi tati pagparikutam. Pagtigusyo talaga di pasit agatan ng bayan da iti dagata. Husan ta padakpilan da iti akwarta. Victor, kaya't mo ka diti agadan? Pagadalin da ka. Agtinulong kami ka ni Mang Ignas. Una, Auntie Ella. Kaya't ko lang unay. Nasayaat mo, Victor. Tapara mo't lang iti pagsayaatam dayta. Agyaman ako na, Auntie Ella. Naimbag ka unay. Saan lasyak daggastos para iti panagadal mo? Oray ni Mang Ignas. Iso saysayaatam to kuma. Saan mo asayangan dayto agundaway? Ikaadami amang paadalkan ka. Wan, Auntie Ella. Juan, aking baka, iti inukod yung ngayon lako. Timi mo, boss. Basta hindi nakita may apaka inukod pen. Tapan din lakaw. Iswa na ito'y. Ato tiginat katang niya para dito'y bantay. Nalaing kayo, talaga. Iswa arog yan tayong tiagragsak, boss. Ako matayo tiara. Dahil tati kayat ko kan katungan. Wah, boss, ada kurang. Ano nga pa lang ti kurang? Kat kompleto matdag ito ginatgatang yun. Papai, boss. Ano niya? Sayang tayo nakita mi apakit, boss. Iso ko man, sorot mi dito nakataray. Ano niya? Bakit, ha? Abay, boss. Salbag ka na, tungan. Agraman bakit? Pagtatako ng pay, akaslawan babalasang dita, ha? Kwa, boss. Sana pala ita. Huston, di mo nituloy. Nagala sa denggan. Bakit? Huston, boss. Nagala sa denggan. Nita. Ops. Di mo ko na natapisan nagmanin, boss. Mala. Rugyan tayo roden tayo inom. Ngam di kayo na yan. Laglagi pa nyo. At trabaho tayo dito'y bantay. Lakay. Jak makaturog. Iyan niya nga minti pampanunutom aya. Pampanunutak nga baby. Aging ga ita. Kaya't ko ti agreklamaw. Gapo iti panangagaw da iti dagata. Ay tama din ti pampanunutan. Wag. Nga baby. No awat ti makaiturad. Amang laban kadagiti agom at tao. Kanayunan da ti kasjay nga aramid da. Bakit? Iso nga inton bigat. Mapantan iti pulisya. Dahil kanti ipangnudong ko. Agipulong ta iti pan nakabagi ti lintag. Gapaw, iti panangagaw da iti dagata. Aniya? Iso nga inton bigat. Mapantak iti pulisya.
Isanin. Pagmutabay-bayan tan pa kay. Apay, kaya't munti matay. Hingam. Lilipatin tatay tabanag. Ang yaman takit ita. Sana tibiyag ta tinapukaw. Ikatid agatalang. Kasano nga rodan? Marwam daan dagi jay at tao? Kasano ngay ang maikan dagi ti dakas at tao iti pagnakbanda? Yan tanto natalda damot pa. So ti makunak. Lipatin tanti naramid na kadata. Saan man adata ti mang balas kadakwada. Makasarak tanto natta iti katukad da. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nangpasan ti ado a proseso. Mabali na may lakot dagiti mula nga espesyal. I-deliver tayon. Boss, anya ngay. Iba pa tayo na kita may deliver. Wala, tungan. Intayon ni Kabisera. Katrumbang. Nga galibtak kayo amin. Sigurado. Amo yung matayan ti araramigan nyo. Good boss. Ala, agtitinulong kayo. Tapno maibaba tayo amin. Dagiti may deliver. Umadan iti pa nag-enroll. Kuyugan kanto nga ag-enroll, ha? Wan, Auntie Ella? Inton bigat. Mapantay jay Kabisera. Gumatang ta iti usar mo nga ag-eskwela. Auntie Ella? Oh, apay? Awan mo't kwarta? Saan mo na pagparikutan day ta? Tada kwartami ka ni Mang Ignas. Isu ti aramatan ta. Gumatang ta iti usaram nga ag-eskwela. Di ka ka din agkadkad bay. Kandi ka di agdanag. Ngamin, agtinulong kami ka ni Mang Ignas. Tapno makaadal ka. Victor, anyo ti kayat mawa pagpalinan ninton madanon ti aldaw. Ha? Pagbalinan? Uway, kayat maaw ti agpalin a maestraw. Victor, uwin no, anya. Kaya't ko ti agbalin na pulis? Uwe na soldado, Mang Ignas? Ha? Pulis? Uwin no soldado? Uwan, Mang Ignas. Iti kasta. Paltugak mo't dyan ang paltug kiniapon ko. Ah. Tay tamanan, tay iti panunot mo, Victor. Impagakmal tama di day ta apang panunutan. Talaga balsek dagiti dakas a tao, Mang Ignas. Ipagakmanan kan ka. Saan ka kumangagi mula iti sakit tinakam? Agadal ka kitay, tapno sumaya at tao ti panagbiag mo, kung madanon tal daw. Saan kumaaday ta panagibalas ti aday ti panunot mo? Nalawag ka day, Victor? Uwan, Mang Ignas. Masaya. Siya kaon, ti mangkuyog kini Victor. Taktakas no sika. Ngayon, ang mga nung masalawyaw da Bart. Kat anya pa ti mapasamak. O sige, si Kangaruden ti makaam mo, Mang Ignas. Unan, agkatang kami kini Victor, iti usaren na nga agadal. Kaya't namat ti agadal. Kasta unay, panagyaman na. Isu nga rod, akayat kumot atulungan, akayat na ti makalpas. Kayat na kanaw ti agpalin na soldado, wino pulis. Anya? Wen, ela. Ngamti jak magustuhan niya yung bagana. Kat kayat na tagpalin na soldado, wino pulis. At no paltugan naman, yan ang paltog, iti day di apong na. Jak mababalaw iti kasta nga ibagbagana. Nasakit mo't ngamin tinaramid da iti day di apong na. Saan na may parbang? Agura, ti mula na iti puso na. Day tatiin inot ko maamapunas iti puso na, Mang Ignas. Iso aka na yun ta palagipan, kan bagbagaan.
At tatayon dito mansyon. Nalpas manan ti may sa misyon. Mabalin tayo manan ti agpalpaliwa. Babae ko, boss. Salbag ka na, tungan. Yung kamang tili ti babaya baka, jaske ka. Ni boss bet. Ala, rogyan tayo kit din ti aginom. Ado ti pulutan. Agranlit tayo kakadwa. Boss! Sige! Ay na, nabanugak, dalmas lakay. Ngam na ipaibos ko tilakaw. Nalako amin. Ay, nasaya at nukasta baka. Ti aputa, ayan na. At di takalapaw, nakaturog. Nabanog ang nagay ay ayam itay. At ginatang ko aparakin ko na, lakay. Imatangak iti baro akawas kan chinelas na. Nasaya at Ay na, kastoy gayam ti agda anak na bakit. Nagragsak gayam. Kasla anak tamutal ni Elizabeth. Uy, kasla anak, wano aputa. Isumot lang nga iso. Ala, aginana ka pa'y, ta isarak ko na ita chinindaanam. Kat no makainanakan, mangantan bakit. Nakaluto ak mo tayo, itay pa'y. Sige lakay, aginana ak labiin. Tagapulo, 20, 50, sangagaso, 2 gaso. Dayta ti kadagupan tinaornong mau bakit. Lakay, nayunan tapay daytoy. Tapno saan to amarigatan ni Elizabeth. At tagaya man kasta na ornong tabakay. Kurang pa'y lakay. Iso nga itatanapig sa tapay, agawaan tati agmula, kan makitagkan. Tapno manayunan tapay dayto urnong ta. Awan bakit. Masapaw la maipayan ta ni Elizabeth itinaranyag ang masakbayan. Naka-enroll kan, Victor. Day talaang, minalam ka nga agawid dito yung asyenda. Maano, Sam? Wananti, manusak. Nasaysaya at mo't ngamin no agawid ka iti minalam. Wananti ela. Sana parikot dayta. Oh, mangrugin ti klase yung inton Lunes. Iso nga isaganam amin ng dagiti kasapulam, Wananti. Igni, kaya't kumati tumulong diti kataltalunan. Nalpas kumatin dagiti trabaho iti dakkel abalay. Ano, kahit po titumulong dito, Ela, makamuan. Wan, di nakadi pa kadanagan. Mabitlaan, tatulungak dagiti babae nga agsibog. Ay makanlangan na, dunya, ito kayo sumungat Anya nga tatumay na anaan diti kataltalunan. Ela, naimbag, tanadanon ka dito kataltalunan. Awan kay tidak kalabalay. Iso nga muklatan nga daka dito. Apay, anya ti bagam, Bart. Umay kan sukunan. Ato tinaskan nga ramidam ijay manson. Jak kaya ti mapanijay. Aging gaadi sumangpat na Senyor Simon. Sukiran na ka di? Pumanaw kan, Bart. Tasaan ka sumurot kan ka. Agsubliak tulangan ijay mansyon. Intun addan da Senyor. Amangan no kaya't mapaltugak day takab abay mo, ha? Sa kaya sumurot ka kanya. Apa nga naman ba? Ano tumasok ko? Agbilangak, Ela. Sumurot ka, wano saan? Agbilangak iti talo. Kat kalpasan, ti panagbilang ko. Kat di ka palaggaraw. Paltugakon, ti kaabay mo alalaki. Apa nga? Anya? Maisa. Dua. Tatlo. Sumurot akon! Jablo ka! Kasta. Sumurot ka.
No di mo kaya tapaltugak. Day ta kaabay mo alalaki. At ti salbag alalaki. Ala, umay kan. Agkasakay ta dito'y kabalyok. Jak kayat! Umunakan! Tas sumaruno akmatlaan! Saan ang mabalin? Agkasakay ta iti kabalyok. Ela. Pagkasa na pangalan ti kabalyo! Kumpet ka kanya, Ela. Umarakot pa kanya. Salbag ka! Ya! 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 Ada penditi pagadalan. Nagsapak ang nakasangpot ah. Awan am-amok dito eh. Ano tinagan mo? Ha? Victor tinagan ko. Syakmat ni Lando. Agdadamo ka dito pagdalan. Well, Ore siya. Naragsak ka nagam amuta, Victor. Wan Lando. Sapay ako matagayuntan. Una, manipod ita. Agdayuntan. Ala, agawan niyo tagluto kakatwa. Kay masin nyo. Bas, ang nauna ka tata ni Ella. Sigurado, agpapigsa ka. Imbag tamo yun. Amo ka. Sige, panawan kayo pa dito'y kusina. Ewan, boss. Kat kalpasan, ti panagluto yun. Agdalos kayo dito'y kusina. Nalawag. Ewan, boss. Kalpasan na, agidasal kayon. Salbag abad! Inkulong nak dito silid na! Ano ti kayat nasawan? Bakit? Irwan nak dito silid mo! Bakit? Jablo ka talaga! Ay! Ela, di kariyaw-ariyaw. Mabanog ka laeng. Anya ka din ay tinararamidang kanyak! Tawaran nak ditoy! Awanan kay tibain! Tawaran nak ditoy! Saan ang mabalin? Ado ti kayat kung ay bagakan ka, Ella. Ken, adda kayat ko nga aramidan ta. Anya ti aramidan ta? Di ka katawa! Ibagam na niya ti aramidan ta! Tawaran nak ditoy! Tawaran nak ditoy! Sige lang, Ella. Agpukaw ka lang. Nagmayat at dengdengan. Kasla musika kadagiti lapayag ko. Anya ti panggap mo kanyak! Di na ko mapagaramidan ni Kidakas! Ang asim! Nadadapon yung pintas ka. No kastangan sang sangit ka. No di nagpaila parwaran dito silid mo! Ipulaw ka kada senyor! Ibagak to na ito nararamidan! Sige, agipulong ka lang, Ella. Awan parikot. Bakit pangasim? Di nagpagaramidan ni Tidakas! Apay, at dayan aramidak kang kadakas. Awan mat, saan ka di? Nakatugaw talang mat dito'y kamak. Amom, Ella. Nabayagan da ito ay amarikriknakan ka. Amom ka di? Nagayatak ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Teta, nakainasar na yun. Wow, mabalinan timan. Kaya ba tapos pa? Sige, Jinggoy. Ibaga mamangandan. Sige na,
Amangan no tapisin nak ni Boss Bart. Nang runa no masinga ti lilin na ilo da. Anya. Orain tayo lang na rumarda. Narigat no singain tayo ida. Mati. Wanya, Ella. Sumbatan na ka din. Bart, jak ini pagarup nga dagayam riknam kanya. Pangasim, saan na ko mga apuraan? Jak kayat, ti agoray. Sumbatan na kitan. Bart, Sabagay, oray dinak ay ayatan. Saan ka na makarukat ditoy? Nganin, agtalinaid ka na balod ko. Agyan kalatan dito'y silid ko. Ala, mangantan, Ella. Inserak kong timakan dito'y silid. Takayat ko, ngaglang lang taadwa. Hindi ka kaya't akalang lang. Rumar ka. Anya? Di na kaya't akalang lang? Abay, nalada ka dila unay, tadi mo kaya't ti makilang lang kanyak, ha? Tamagam ay tao. Oh, agkusilap ka tan. Panawan nak dito eh. Di ka kaya't akalang lang. Kaya't putimangan nga agmay-may sa. Wah. Sige. Panawan ka nga rod dito'y silid. Mangan ka na yung bag, Ella. Mga anak lang ta. Narigit mat no ang bisita. Taamangan no kumapsutak. Katjak dun makalibas. Manghalak ti gundamay. Wen. Makalibas ak tumat laang dito'y. Apay, boss! Rimala ka matan iti silid mo! Ay, boss! Wah, salbagkit din. Di nakit ka no kaya takalang lang amangan ti sinalbag a babae. Sapay kayat ko, ngagsinubo kami kuma. Ngam salbagkit din. Isungay ta. Talaga kayat ko, ti tumapis iti tao. Anay ko. Nagpigsa mo talaga, boss. Anay. Sige, agkatawa ka ba'y? Tasaan na tapis, ti maramam, salbag ka. Saanan, boss? Saanan? Salbag at talaga. Sana mabalin, apayin nak ni Ella. Jak itulog. Boss, inutang. Di ka ganat. Magagaran ako na mga asawa kan kuana, tuan. Saan mo apilitan, boss? Ay, wam lang. Kasta, Una. angam kasanon, no jak may ayo. Arami demon. Di ka kayat mo kan kuana. Akas iti Hoston, di mo nituloy. Jak kaya tadanggan. Di mo kaya tatanggan. Kasi kakat may sa... Hoston, kunak met. Sige. Sumarte nga kaon, boss. Sige, ituloy yung lang kaginom. Tenak, iti silid ni kini Ella. Arak ko pumon, boss. Masapul asiribak ni Bart. Tapno makalibasak dito eh. Amang ano agbaligi amang gundaway kanya. Nujak pa ila makalibas. Isuday tanan. Ella, amang ano kaya't mo timangan? Yalan kay ti kanam. Bart. Mabalin ka di rumwarta di ti silid mo. Kaya't puti lumangab iti angin. Pangaasim. Rumwarta dito'y. Mapanta iti terasa. Anya? Saan ka nga itarayan, Bart?
Mabutengak ngamin no kasta ti aramidak. Amangan na niya ti aramidam kanya. Imbag ta, mom. Amok ta. Iso saan ka alibasan? Kayat ko lang ti rumor ditoy. Mapanta iti terasa. Taijay tang agsarsarita. Sige. No dayta ti kayat mo, Ella. Agi inong gayam na iti kakadwang di tababa, Bart. Wan. Diya kayat ti uminom. Tamangan, no libasan nakmanan. Saan ka alibasan? Umay ka. Mapanta iti ayanda. Anya? When Bart, mapanta iti ayanda. Uminom tamad. Anya? Wen, uminom tamad. Padasak man mat ti agranak iti arak akas iti aramidon mo. Oh, at kita Bart. Uminom ka mat Sige, makisyatak ka da kayo. Apay, agbarta ka? Wala, agraragsak tayo. Kakaiso na ngawan tayo dagiti amo tayo. Hoy, mayata! Sige, Ella! Uminom ka kahit! Wala, uminom ka talaga. Ay, narabab na! Sige! Tangay kayat mo ti makidanggay. Agi-inom tayo nga rod, Ella. One bite! O sige, uminom tayo. Alam na, inumuman lang tayo kabel ko iti basong bite. Wana! Ay, wan gayam. Magpanak iti kusina, ha? Agluto ak iti kanan tayo. Tay pulutan ana imas. Saanan? At dan linuto da pulutan. Kanan tayo. Tsak tayo tilinuto da. Di na ka naman. Ay, aglutom di sa balay. Anya ngay kumati imas tilinuto da. Sandamat nga mo ti agluto. Di mo kaya ti linuto mi. Naimas mata. Basta! Temas, ako Ay, napagluto ito kaya't papulutan. Kan naimas amasida. Temas tumay. Ang bite. Amangan na kaya't mo ako yogan na. Agingay di kusina. Saanan, Ella? Sige lang. Mapan ka. Di kayo agdanan. Kaimas at pilutol. Sigurado. Wan. Magustuhan niyo. Sumitngitan. Awan pa'y laeng ni Ella. Kuna ni Igme, pinilit ka no ni Bart nga insakay iti kabalyo na. Anya nga tan tinapasamak kin kwa na. Mang Ignas, nakaluto akon. Mangantayon. Sige, umuna ka latan, Victor. Tayo nakman ni Jay Mansyang. Ang mga noan niya mat kan tinapasamak kin ni Ella. Ha? Mapan kayo di mansyon, Mang Ignas? Uwan, mala, umuna ka latan amangan, Victor. Surutan ni Ella. Mas dawak ka, boss. Abay nga aging gaita. Kasi mo pala yung patong palti kayat mo kanila. Sa bali ni Ella. Ni Ella, ti kayat ko nga sawan. Iso masapol, ajak pagaramidan iti madi. Kasanon, di na kantulat na kayat. Saan mo tamabangin? Asawag ni Ella. Kayat naman, bueno saan? Di, kaslamat la ginundawaya man, boss. Gundawayam ka din na. At pulutan na dito. Sige, at pulutan tayo. Dagitipa. Naulaw damot laang. Agraman ti salpag abay. Indumog nan. Gundaway ko itang naglibas. Ha? Ni Mang Ignas. Aday ti ayan tigay. Dayjay, nakita na ko na. Sinyasak. Aday ta. Ang ginayadak na agturong itigay. Ella, agawaan. Ang mga numakaraing dabart. Kat sa pulan da ka. Ang mga numaabutan data. Wan Mang Ignas.
Kasta unay abartak da. Ay so aday jay. Naiturog dan itinagtugawan da. Uray pay. Mala, agawaan pa'y timagda. Oh, salbaga. Inilad ko matandi dito gao. Ayan niya. Hoy! Agri kayo! Turok kayo akin! Ayan niya. Di mo boss. Kasi no, naparta ka ni mate. Di mo nasiputan, tinapanan na. At nga tayo tiunag. Hoy! Ingkay mangisaganan ni Timalamot. Mangisaganan. Alam, mabangan. Nakita ni Ella iti unag. Hindi nakapagpungtutan dahil siya nga Ella. Tamang ano pag-aramida ko ni Tisaan na may pabay. Ala, agawaam Ella. Kuyugan ka, tamapantay ti kalapaw ni Nana Linda. Ijay ka pa'y lang nga makipagnaid. Tamang ano umay nakamanin pilitin ni Bart nga ipan iji mansyon. Wen Mang Ignas, nakasagana akon. Sige, mapantan. Ay, kapangita dya. Ella! Umwar ka dita! Agawaam, Ella. Inka glemal. Mang Ignas. Agawaam. Inka naglemal. Tasyak ti sumango kin kwada. Wen! Siyak ti mangsangaw kinibat. Bart! Anyat masapol mau. Parwaram ni Ella. Agawam! Tanusan! Puurak! Ti pagnanada nyo! Anya? Awan dito'y ni Ella, Bart. Mabalin mo ti sumbrat tapno sukimatam. Dak kaya ti maululbudan, Ignas. Awan dito'y ni Ella. Sumrakak! Kat sukimatak ti unag. Kasanuitan. Ang mga makita na ni Ella ay tinaglumangan na. Paunagan na ka, Ignas. Sige. Umunag ka. Agsukimat ka, no kayat mo. Sapay lang ko. Tadinak makita dito yung ligad ti tawa. Saan pumatumanaw dito yung tawa? Salbag tayo nga Ella. Sana siya, pikarkarita na. Sige. Inakon, Ignas. Kung saan ton ang makalibas pa ni Ella kanya, titi sumaron agong taway. Napanan. Kumalay agak man. Kat agsubli akit iunag. Aday ta. Nakaunag ako. Ella, aglimang kapay. Ang mga nukalat niya agsubli. Mang Ignas. Awanan. Timanaw matlaang. Agung-ungat itay, Ella. Bayam nga agungat. Saan nga baligi kanyak? Liklikak ni Bart. Jak itulok apagaramidan nak itidakas. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. No kasta? Nakipagnaodan yan tela iti sa bali? Mang Ignas? Wen, Victor. Iti kalapaw ni Nanam Alinda. Ilumangan na ni Bart. Dayjay abart. Nagdakas talaga? Dakas talaga. Iso arumbang laang nga ilumangan kan liklikan ni Ella. Salbag dayjay nga Ella. Ilumangan na kon. Nga magsabat tumatlaan ti dalan ni. Awan, boss, saan nakakayat? Iso may limlimpangan na kan. Di naksurungan tungan. Kamangan musika, ti pagpupudutan. Oh, sana, boss. Sige, ang guli magkakaon. Hindi ako nagtagkagaripay. Nasaysaya pa'y salbag ka. Kagatwa! Bas!
Denggan nyo ti ibilin ko kada kayo. Sige, boss. Iti kanito makita yun ni Ella. Yes! Tiliwan nyo. Kat idatag nyo kanyak. Brigada, boss! Wala! Asidik ito sila ito paglaladag, Victor. Ada yung dito pagadalan. Ano na, kaya ito pagawid. Yung kagabang iti kabisera. Apay? Iti kasta, pabantayan nilalang ko. At may sanganin ang mga saksakat iti pagbiag ni. Adda ka di kakabsat mo? Wen, ada ba kapsat ko? At kada na iti elementarya. Sa abali iti elementarya, kami Diyos ito. Sana kas dito pagadalan tayo ni high school nga tayo. Sa nabalen, tinapatag. Adda pagadalan tayo. Sa bagay, ha? Eh, tayo man, Lando. Sumrek kami tirunta. Sige, ituloy tanto yung malamtag sa ita. Agditan tanto nga gawid, Victor. Baka na rin! Huwag naman! Pagtitindulungan tayo! Sige. Tawag na ito! Iyukunan! Tatago kayo ti baka! Bayada, Basta, natitigat mo. Pardon! Hindi paturungan mo dito! Kanya tinapatpatag. Ito'y baka mo, ano na tapiyag mo. Sige. Sige, inakon! Ipanaw tayo ito'y baka. Idiretso tayo ni Tisugi tayo. Dayta ti magustuha kada kayo. At dalat tabingay ko. Boss, narigan mo ngawan pingayo. Nangruna ka ti boss me. Maragsakan ak unay. Ngamin, siya ti kadakkelan iti bingay. Sige nga ti boss. Boss, nagdamanan igatang iti arak. Basta pinapasama ka ni tatang ko, Victor. Panggap na tinumaban. Idi uko din dagiti agtatakaw ti baka kanwang ni. Kaya dahil tinanggap wanda ng paltog ka ni tatang ko. Ngay sumutin tinakatayan na. Asino da? Basta ko na ninanang ko. Adagiti sa iro at tao. Ano niya? Isungawan tatang ko, Victor. Isuan ninanang ko ti mangisaksakat iti panagbiag ni. Sika. Ada ka din tatang mo? Diyak nakit-kita ti amak, Lando. Ha? Ne, kasano day ta? Di makulak ngawan tatang ko. Yut. Di mo sa mo tinak, di ba sitak pailaan? Kasta ka di? Di makulak ni apong ko akulas. Awanan, Lando. Anya ti awanan. Kas kini tatang mo. Pinatay damot ni apong ko akulas. Ha? Pinaltugan dagiti awanan puso at tao. Anya? Isong ita. Agnanaagda ka damang ignas iti asyenda. Pinasyandak. Iso apagad adalandak ita. Victor, naimbagkan ka ha, tadapay nanang mo. Ngamsak. Awan apulos ka bagyak nga mamok. Diyak kapkapin ano ni Mang Ignas. Iso tinangasi kanyak. Iso daadwa kini Ante Ella. Kasta gayam tinapagtungkon ka, Victor. Kat pagyamanat, tada mangipapay ti kasapulak. No, apay ngamin na naranggas una dagiti pada tao. At dan tumatlal daw da. Urayan dalang, Lando. Intun dumakulak. Talaga balsak ida. Anya? Hala? Nagawid takit din. Naibayagtan na naginana dito sirok ti dakala kayo. Sige. Ituloy tanto mo ng tagsarita itong bigat. Agawa kimat na. Naibayag ti panagis-istorya aming amin kinilando. Kababayan kini Mang Ignas na maladawak nga gawid. Ah, at sumungad ang nakakabalyo. Aglisya! Nagawa na nakam nan. Amo na nga daag dito igid. Dandan inak di nalapos. Nalabas dan. Kumusta ka ni Victor? Kumusta ti panagadal mo? Awan parikot, Ante Ella. No adda ka sa pulam, ibagamlaang
Ada ni Mang Ignas apang ibagaam. Wan, auntie. Makipagnaudak pa ilaan ka ni Nana Linda, iti kalapaw na. Ngamin, no addak dito nalaklakan na ka makita ni Bart. Wan, auntie. Anadan nyo day Bart. Agyaman nak Victor. Agsubliak mo't lang iti kalapaw ni Nana Linda. Adalain may ko inala dito Uray ka. Kanayon ti panagan-anad mo, ha? Kan saan ka kumaamakyap-apa iti pagadalan nyo? Agsingsingpad ka, Victor. Wan, Auntie Ella. Oh, Victor. Anya day tararamidan. Palsiit, Mike. Wan, Mang Ignas. Anwam day ta. Pagpalsiit ko iti bilit, Mang Ignas. Anya? Ay, sana. Di mo dangran dagiti bilet. Palsiitak dagiti dakes a bilit. Anya? Aday ta, nalpasan. Unay kakit nga ubingan aya. No anya la di tararamidan. Sige, Mang Ignas. Inakpay laban dagiti kawasta. Panawan kayo pa ditoy. Nasingpad ni Victor. Naragat niya ang eskwela. Iso at tulo nga. Sana balay. Tanagagat niya ubing. Aday ta. Nakaana ako ni Dinete nga si Don ni kaninanang ko. Agawit ako sa inyong agluto. Ami? Victor! Si kagayang na ita. Papa na! Inak matagalay tinatang. Sige, agudwatan iti dahi tinating anak. Adoy. Angam. Anan, Victor. Ala, amon. Tapno di kan agbannog pa'y ang mapanagnap-napang. Agyaman na ka? Ato nakakabangon o masigan. Napay nga ta kayo dito. Teka, tuwan ni birthday to Ay, anya tinagan mo, Nineng. Ha? Anya tinagan mo ko na. Ami, apo. Ami, tinagan po. Nagpintas ka, Nineng. Sa nagnirang-irisina. Tapos nagtakad na sa Ay, abay lalaki. Abay ako sila banag, ha? Ha? Sige, pumanaw kan. At agbate ni Nineng. Victor, tinagpanawan dito. Sige, agawid kan. Agbate ka, Nineng. Ngamin, isa kay ti kabalyo at agpasyar ta. Ami, kailangan ta dito maray. Itan! Darasan! Taray! Pagawaan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dito ang blagta dito yung karuwatan. Saan na ta makita dito yung naglamangan ta? Tanapos ko na. Nag-aatidog dagiti ruwat. Uwan, Victor. Narungsot na dyan tao, Ami. Iso anas ka nga ilang mga ta. Adantol daw na dyan napinta sa balasitang. Timaray da. Bayak lay da. Saan may sa tel daw. Ya! Ya! Apay ang nagbayag ka? Anya ti orasan? Ada kami nakita ka balasitang. Anak ay aywan ti matakbos. Anya? Pilita ko mas murot ngam intarayan anak matan. Ngam sana balay. Adantol daw na kanyak. Salbag ka. Sana day tati bagam kanyak. Kumusta? Pinangibaunak kan ka? Ha! Mabit lang, boss. At di kwarta na singira.
Kompleto ka din ito eh. Well, boss. Sana ka nagkupit. Pero bilangin niyo. Nasayat. Talagamat dahil di asuki tayo, iti espesyal ang mula. Mapangnam naman. Agawid akmat ka nami. Sana bale, sana itulog ka matan dito balayo. Agyaman nak, Victor. Nagpatuloy akon. Mabitlaan. Apay, Mabalin ka di nga umay nagsarungkaran no addawayam. sige Agyaman nak ha. Hinton maminsan, di ka unay umad-adayaw, Victor. Taado, dagiti masalaw mo di taadakes at tao. Amang ano dangranda ka. Kas iti napasamak kada kayaw, iti day tagayim mo ako nam. Naimbag, naitarayan yaw. Mang Ignas. Parok, agtulnog ka kumakanya. Wen, gaputa pagsaya atam dagiti bagbagak. Dispensaran dak, Mang Ignas. Saan mo apakabasulan day jay? Ngam, ibagbagak laeng ti posible ang mapasamak. Wan, Mang Ignas. Sana na maulit tayo. Tumulad kayo. Iparangyo kanya ni Ella. Apay nga awan ti agsaw. Iparangyo kanya ni Ella. Itamot lang. Tanod diyo iparang ni Ella. Paltugan kayo amin. Bart! Ignas. Kanya talaga ti planong kankwana. Apay di mo sardengan. Awan bibiyang po, Ignas. Saan anasaya at apurosem ti bunga anaata paylaeng. Gapo, kanasugpay. Anya? Nasaysaya at apurosem ti bunga no daytoy ket naluuman. Ngamen, nasamsamit. Maawatam ka di kayat ko asawan. Ignas. Iso apang nga asim ko ma. Sarde nga mo ni Ella. Ket bay amon nga ipasnek na ti agtrabaho dito asyenda. Mala! Ituloy yawn, ti pa nagtrabaho yaw. Ay, what? Kamusta? Well, Ignas. Nagtrabaho? Mang Ignas! Agyamanakan ka ha? Napapanaw mo maninday siya abart. Sapay ko ma, tasardengan na kan, Ella. Salpad tayo dyan, babay. Mukha pa yung amin nakastoy, tirik na kankwana. Agayat ka kanila, boss. Sa bagay. Mabalbalinan. Anya, mabalbalinan? Di kayat ko asawan, boss. Napintas mat ni Ella. Talaga man. Agkursunada ka di kinkwana? No sana napintas? Isumat, boss. Gusto ti ko na ni Ignas. Nasaysaya ta purusan ti bunga. No da ito'y kataluuman. Na nasamsamin. No pilitan na purusan ti bunga at di pa'y naluum. Nasugpat. Saan na naima? Well, boss, put mo data. Iso tayo balasitang anakita. Itintalan ko itinaminsan. Urayak amaloom. Ano ka? Mangloko-loko ka kasi. Saan, boss? Ang may mayag no urayak amaloom. Iti kasta. Nasamsam iton no purosag. Agtugaw ta iti kawayan at tugaw iti paraangan ni Victor. Nakapasyal ka man? Nalpas ko ngamin namin na trabaho. Iso nalagit ka sa rungkaran. Agyamanak ha? Sayang. Saan ka namin nga sa eskwela?
Nagkuy-kuyog ta ko ma. Nagsardel ako ilaan. Ini. Ngamin. Ngamin, anya? Nariribok ti panunot niya nang ko. Di pagtimusay ni tatang. Ha? Aging gangamin ita. Agladladingit pa ilaan. Di na maaklon ti inaramid da ka ni tatang ko. Pinatay da. Anya? Kanayon nga sangsangit ni nanang ko. Masya anak po. Isungag sangit at patan. Naulpik da. Victor. Ami? Pinatay na itintang ko sa tao ni tatang ko. Ngamin, sa lakliban na ni nanang ko. Gaputak kayat dagon daw ayan. Sinerrak da iti balay ni. Talpasan na. Gundawayan da kumakanon. Nga makapag-iso matadimtan ni tatang. Awanat iti da iti apagtan. Kadak iti pagadalan. Ami? Kapiliagawit hak. Nasangputak ni nanang ngagsangsangit. Isang sangitan na ni tatang anak kadasay. Anya? May sanatawan tinapalabas, Victor. Nga maging ita. Agladladingit-lat ni nanang ko. Katyak amo ita, nukasanong titiyag mi. Ngamin, manmalday matlat ni nanang ko. Katkas na mabaybayan na kon. Nagasgasat ka pa lang, Ami. Gapot at dapay lang inam amang ipagpatagkan ka. Siya, nabayagan na pimusay tinag. Awan mo't amak. Gapot ajak amo, no sa di na kaya na. Pulos ajak nakita. Basitak pa lang, hindi. Hindi pimusay tinag. Victor. Kat niya apong ko. Pinaltugan dagiti dakas at tao. Anya? Apay ton. Apay nga ante tagititakas at tao. Anaglakado na ang apatayan ti padada at tao. Naulpit da. Naulpit da. Mang Ignas, sa dinutayan ni Victor? Kunana asarong karan na tigayom na dita amyanan. Kasta ka di? Kumusta mo tin ngayon ni Victor? Saan na ka di pa'y analipatan tinapasamak iti apong na? Mapali na nalipatan nan. Dita ti may sa rason, apalubusak lata, no kasta ngagpakada asarong karan na tigayom na, wino ti kaadalan na. Tabareng makailiw-liwag, kat malipatan na tigura iti puso na. Sapay kumatakas na. Sa bagay. Asino mo't ngamin ti di agsakit tinakim na ngay? Siyak tupay. Talaga agumilgil ayab tiriknak iti pasurot da senyor kan senyora. Ngamin, aramidan dalat ti kay kayat da? Ela. Ammo tayo day tamang Ignas. Nga iso dati dakas at tao diti lugar tayo. Iso na laang, tawan ti makaiturad amang kalaban kadakwada. Ang saan mo't amay may satyal daw? Addan tumot pagpatinggaan da. Simot laro niya nagayin mo ha. Eto, mga mo, Victor. Medyo adayo ti balay da iti asyenda. Kaya't namamok lang, hindi sinarong karak ti tanam da di apong ko. Nasabat ko iti dalan. Kasta ka di? Nabiit na naman, mom. Wanlam do. Iso lang ti katawan na kagayam ko, malaksid kin ka. Ngamin, agdakla iti bangkag, wano talon da di apong ko. Trabaho latan ti raramidak iti naldaw.
Gapot ang maasanak kiniapong ko. No, jak tulungan. Masimpot ka gayam, Victor. Ket, kas ka data. Naliday mo't niya ami. Ha? Gapot ang maisada mo't a biktima ti dakes sa tao. Nalpas kong titrabaho dito dakkel abalay da Senyor Simon dito asyenda. Ay, baka bannog mo. Agnaak man pa. Ella! Anya ti masapul mo kanyak. Bart, Relax, Ella. Di ka danag. Saan ka napilitan na sumurot kanyak ijay mansion? Basta, jakayat nga ilim mga anak. Kat, sabay lang ma, tadi nakpawilan, no sarungkaran ka dito'y asyenda. Ella, jakayat ngagbutang ka kanyak. Isuadi kan pilitan pay at sumurot kanya. Punasam ko man tibutang mo kan guram kanya. Bart, Anya timakunami timbagat, Ella. Owen. Sige. No day tati ko nam. Basta din ako mapiliton nga agyan ija mansyon. Tadyak kayat ti agnaad ijay. Kabayatan nga awan ta senyor, kag senyora. Sige, Ella. No day tatikayat mo. Inakon, Ella. Ngem, nasken na palagipan ka. Jak kayat, ngagpaaram ka, iti sabali, nalawag. Anya? Lipatin ka, boss. Nalaing ka. Wana, sa kahit ikwam, nagbalinak pa'y ayaha makan dama-dama anita, no sana ka nalaing. Kaya na, boss. Ya, Kinalmanak na sa posisyon. Ngam, sana ka nakapasa. Kasi kamat pinagasat. ya. Aglayon to ni di kabisera tungan. Ado, tigatangan ta. Ya. Anay ko, timoging ko. Boss, ano yan? Agda ng tiro kanyak, itimoging ko. Anay ko. Anda nagtiro. Sino? Nagsanitan. Anay ko. Tuan, sa pulang titawan ng tiro kanyak. Agam pagsapula kay boss. Salbag ka, sa pulang tita. Ang mga nuad na dita na kalamang. Anay ko. Oops! Sige, sa pulang tiawanan bain na ng tiro kanyak. Tapal tugak timugin na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapsapulan da ko na. Saan da ka makita dito eh? Gaputan na pusko la karuotan to'y naglamangak. Simpo ka kadagos dito eh. Napama na napal si Itak dahi Bart. Alam mo, anong tiro ka ni boss? Asidigan dito ayam ko timang sapsapol kanyak. Sapay ko matsasana makadanon dito eh. Sapay ko ma. Ang pakita ka kanya. Asidigan dito ayan ko. Sapay ko matadinak makita. Dajay, pimanawan. Awan, boss. Awan makita ka tao nito'y nasa bali. Makita tulad ay tatawa ng tiro itimugin ko. Talaga pagikarwan. Ala, pagayamon ti kabalyon, tungan. Dan, da, hey, da. Pimanaw dan. Nadala ko mapaltog ko. Natay kumanday di Bart. Tungan, kita ang mantimugin ko. Dakal sama ti kamul kon. Anay ko ba? Tikunak, Anay. kita ang timugin ko. No dakal ti kamul ko. Di nakatawa.
katawaan. Talaga gaya katuunan ka. Atay ko, boss. Agtanong kamatan. Anay. Nagdinak pa'y nasardengan na katawaan tungan. Anay ko. Kamuulak mat, tamuging mo. Sana, boss. Sana. Mang Ignas, anya nga tano mapanak ijay mansyon. Agdalusak kumamot ijay. Ta sigurado. Nakataptapo kan ti impero nga aglawlaw. Ay, saanan? Namangan mo anya teramidan ni Bart kan ka. Adda imbagan ni Bart kanya. Sa anak kano nga agbutan kan kwa na. Kanti kayat na. Ipalubos ko kanwa sa rungkaran naklata dito asyenda. Anya? Den di na kano pilitin ng asumurot kan kwa na ijay mansyon. Kasta? Di imbaganakan ka? Kasanaw no kung kunanalaan? Ha? Ela, di ka unay agtalag kan kwa na. Ang Mang Ignas, kasano ang makapagdalo sak ijay mansyon? Kwa, agayab ka iti babae agakadwam. Wen nga agtayso. Nasaya at day tasingasing mo, Mang Ignas. Kan umayak mat. Naskan niya daak lata. O sige, agayabak iti babae akakaduwak na agdalos ijay mansyon. Iti kasta, daras amalpas ti trabaho. Kat makasubli tayo mutla adagos ditoy. Sige, kat agtitinulong tayaw iti trabaho ijay mansyon. Anto'y tigatas, Victor. Uminom ka pa'y. Sakbay nga ituloy mo, nagripasaw. Ha? Nagtaktak kayo pa lang, Mang Ignas. Manungod lati mangisaga na iti gatas aya. Mala. Inumumon, Victor. Kat apaman amalpas ka nga gripasaw. Inkan tumaturogan. Wen, Mang Ignas. Sige, muna ako na maturog. Di ka unay agpuyat, baraw. Wen, Mang Ignas. Agyaman ang itigatas. Nagasatak pa lang. Oray awanan pamilya. Adda ni Mang Ignas amang ipatpatag kanyak. Duada kini Ante Ella. Talpas kan ang nagkararag, bakit? Wen lakay, inkararag ko manan kini Apo Diyos. Asapay la ko ma, tanasaya at ti kasasaat tay impaampun ta nga ubeng. Asapay la ko ma, tay patagda akas pudno nga anak da. Wen bakit? Nasingpit magtinangampun kan kwa na. Isungawan pagdanagam. Ay, no kumata si bibiyag di inada. Saan da ko mga agsina nga agkapsat? Bakit? No saan ko maapinatay dagiti dakas at at tao. Agdedennada ko mapay nga agina. Ngam anya nga road. At damot ngamin nang isip ti pa nagpuspuso na. Iso ang nagpanag akastoy. Ala, maturog takit din bakit? Itay pa ang nakaturog ni Elizabeth. Ala, maturog tangarutan lakay. Kahit saan mo na panunutan tinapalabas. No di kat ti masakbayan ni Elizabeth ti panunutan ta. Awan ni nanang, napan nakitagkat. Ay, nasyanak kan na. Naglawlat ka kanayon naman man tay. Kasanumat namin. Malagip na lata day di tatang. Day di tatang anang katungtungo kada kami. Isigo na kinaragsak mi. Awanan. Ngamin. Awan matan ni tatang. Kailiw ka. Ani? Ha?
Anta katwa. Itay kayo pa yung tilikuda? Wen, palpaliwan da ka. Agsangsangit ka? Kuwang amin. Awan da ito Victor. Ana, agtugaw kayo dito tugaw akawayan. Kainak mangisagana iti pagsisangwan tayo. Pagpagaya man nagpintas kami. Ha? Napanagpagak kita, ito na ni Victor. Napintas ka. Saan man, Lando? Lando kayam. Amang ano anyamot tanday ta. Ubing tayo pa ya. Awan da kasi timbagak. Sabali man ang tipanunot mo Agyaman naklatan, gapo itiin bagam, Lando. Talaga mo't anapintasak Unmat. Un gayam, agyaman iti isa sarong karyo ha. Sabay ko mata maulit tupay. Hindi kagdanag ani. Kumay kaming tumanan. Ala, agtitinulong tayo. Tapno, malpas agagos ti trabaho dito'y mansyon. Narigat no, masipngatan tayo. Agyaman kada kayo. Naimbaglakit din, tasaan dak apinayaan nangawis kada kayo. Agyaman ha. Ay, Mang Ignas. Di kayo pumampanaw iti asidag ko Wen, maawatan ka, Ella. Di kagdanag. Saan ka panawan? Tulungan ka, iti amin, nyaramidan. Mundaway mon boss. At tanila dito'y mansyon. Ay, mas dawakin ka boss. Tamang pay at mo maaramin ti kayat mo iti babae kayat mo, ha? Jak may turad. Kasi mat. Tungan. Boss. Apay nga takas to'y tirik na. Jak may turad pagaramidan iti dakas ni Ella. Isa bagay. Atay ko. Ay paroses yak pa iti parang tarbuhan yak boss. Atay. Marwam ka na. Wanya, kaya't babae. Saan boss? Saan? Naglutok iti pagsasangwan tayo amin ba? Agsasangot tayo amangan, sakbay nga agsubli kami iti asyenda. Kasta ka di. Sapay ko ma. Ta magustuhan nyo tin sa gana. Ella. Ay, kakadwa, mangan tayon. Ay, Bart, mangan tayon. Sige, kakadwa. Patayawan tayo tinsagana ni Ella. Sige, Ay, sakbay na. Kalat ko nga agkararag tayo pay. Itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Diyos, aman nakabalin amin. Agyaman kami iti salon at mi. Iti pigsami. Kat sapay la ko ma, paday ti apigsami iti inaldaw. Kat aramatan mi iti pasig a kinasayaan. Kan agyaman kami mat iti daytoy amakan. Amen. Anya tinakakat katawa iti kararag ko. Sabagay. Talaga kas ta ti demonyo. Agkat katawa no maipapan iti Diyos ti pagsasaritaan. Ella, gusto tayo ka. Sorry. Sige, mga tayon. Kalpasan na. Itulog kayo ni Jay Hacienda, Ella. Mang Ignas, nagbayag matandag iti amo tayo iti Amerika? Apay, kaano, isa sangput daya. Saan da nga rod nga imbaga, no kaano asumangpat da? Basta ti kunada, sarongkaran da ti anak da. Naimasan dan tinagbakasyon Iliwan da iti husto ti anak da. Huwinkat nga ta. Makaikawa, ikawan da. Sabagay, kayat ko pa'y kiti nga uray agpayag da pa'y iti Amerika. Ngamin, makapanag kiti kayat ko apapanan. Awan ni Madam Anita as sobra nga estrikto. Sa bagay Isuan na saysayaan no agpayag da pa'y iti Amerika.
ta. Nakapuros ako ni kinatay. At daniloto kasi daan mi kini Mang Ignas. Inakon, amang isangak pa'y. Kababain mo't no sumangpat ni Mang Ignas ngawan pa'y tinaloto. Ha? Tanapag ti kabalyo? Aglingoy dak. Ti palsit ko. Isaganak. Tano dagiti kabusor dagita. Palsiitak. Tiruwak ti muging da. Ha? Dagiti kabusor ko. Dagitatan. Itan. Napuntak. Oh! Pwede! Nalamang tuyahin ko. Isuad didak makita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anay ko. At damanan ng tiro itimugin ko. Boss, damanan ng terogin ka? Nakita lang ako dan. Damanan pa nga. Boss, No sino ka man, salbag ka. Agpakita ka. boss, nagbukuladagos ta muging mo at tiniro da. Di pa'y lasikatin na tiruan. Uwan nga rod, boss. Sige, birukan tatiawan ng bahin. Namidduan da ito'y. Anya tirami dun ha, iti kanito ang makita ta, boss. Tiruwak iti ba, timugin nga. Dagi Jaydan, linabasan da dito'y naglamangak. Gunggunang Bart, nasayatan na puntak man ang tamugin mo. Ngamjak pa'y laggaraw dito'y naglamangak. Ang mga nagsublida kat makita da. Hindi ka na boss. Idepol ko to yelo iti moging mo. Karkaritan nak. No sino man day dyan ang tiro kanyak itinamindwa. Jak mapakawan. Boss. Banking mat. Diyan niya tungan. Uy, kamukul mo. Rumbang namindwa na ka tiniro dahil dyan tao tapno pantay. Manglok-loko ka dito ang. Saan boss? Saan? Di naksurunin. Tamangan no isilsil ko tayelo di tangangang salbag ka. Malagit ko manandag iti padataan na biktima, lakay. Anya nga tamot ti pampanunutin da. Kaskada ta. Gumurgura damat Apay nga ta. Nga awan man lati makaiturag amang kalaban kadagiti mananggod daway at tao. Kaskada ta kaya talabanan. Agamak damat laeng. Adayo, anapatpatag kadakwada ti biyagda. Yung ti na materyala na banag. Lakay. Kaya't damot ti agibalas. Magpatingga dalatan iti sao. Asan damot lang nga maramid. Agamak na iti mabalin a pagpanagan ti panagibalas da. Ay. Narongso iti agdakdakiwa sa kabusor da. Unayat lakay. No apay nga maid, adidamot pumanaw iti daydi a lugar akas kadata. Gapaw ta damot papalay da ijaya sanda mapanawan. May sa, papananda nga ya sa balay. Kaya ijay mo't narutayan ti dagdagada. Una, nga maagaw to amin dagita adaga. Agawan to ti buwakaw at tao. Damot tagiti saan an agawan. So nga dadapay lang ijay. At damot tagiti natdalaan ti kalkalapaw da kaskadata. Sandalata pumanaw. Ay na. Ay, di pa'y lamakimat dagita nga agaw. Ay, dayta ti madibakay. Ikagilunaw. Sana nasayat dayta. Ay. Dakas dayta. Ta, dayta manan palsiit mo ti igambaw. Nalagda palsiit dayta. Wen, Mang Ignas? Nay,
Di mo ar-aramatan day ta iti dakas Ah, Amangan mat nagdakas, ti pangus-usaram iti day ta, Victor. saan, Mang Ignas? Kaya't ko lang timadan iti kastoy. Naigam ko. Igam? Wen, Mang Ignas. Igam ko. Amangan ngamin no adda masalaw ko abaka di tadalan. Kabayatan ti inak pa nag-eskwela, kat kamaten nak. O di palsiitak. Anya? Isuan na patag dito apalsiit kanyak, Mang Ignas. Igam ko dito eh. Oh! Mabitlaan, kapalyaw. Victor, sumurot ka kanyak. Mapantay jay turod, baraw. Sige, Mang Ignas. Mang Ignas, samuro ta. Inak mangisagana iti pagsakayak a kabalyo. Ah, mabaling ka dimot nga sa kayak ori may sak? Mabalin ah. Ngam, amom aya. Saan nga rod, auntie? O sige, taisurod ka. Umay ka, inta mangirwar iti kabalyo a pagsakayan ta. Victor, kumpat ka na imbag ah. Wen, Auntie Ella. Asidig tayon iti turod. Mapantayo pa nga umuna ijay. Kalpasan na, isurod ka kanto na yung bangag kabalyaw, Victor. Wen, Mang Ignas. Ay na, nagmayat matgayam dito Mang Ignas. At dagayam ang paglinungan dito eh. Wen, nagaramit ako na. Ngamen, kanayon nga umay ditaw ni Senyor Simon. At napaglinungan na. Presko ti angin. Matanawagan dito tinakalawlawang asyenda. Wen, baraw. Pudno day ta. Nagmayat aboy-buyaan. Gapota berde ti kolor ti aglawlaw. Wen ata ado ti mulmula. Panay berde ti kolor da. Umay tayo tumanan dito Mang Ignas. Ay kutuan No, adang tumanan waya tayo. Kudayo idi Mang Ignas. Saan nyo akabaulan ti agkabalyo iti naparta? Anggam apay nga iti nagpartak mo ti panagkabalyo yo. Idi kinamat na kami kanibay. Dayjay? Wen, kabailak mo't gayam. Iti day di nga minagundaway. Sika, ti pampanunutek. Ela, anasken ama ispal ka iti ima ni Bart. Amangan nga men, no adada ka sa mapasamakin ka. No kasta nga rod, kabaulan nyo ti agpataray iti napartak. Nalain kayong agkabalyo. Uwan nga ta. Anya, pumanaw tayo dito iturod. O sige. Sakayan tayo, dagiti kabalyo tayo, tain tayo. Umay kan Victor, tulungan ka iti kabalyo. Di mo patakan ti agtaray kabalyo. Magnakalang, anda sapsapulat. Anya ti amuta na makita tamat kidde. Kaya ko makita tayo jay akarisabong. Kailew ko makita. Hey. Ije ti pagturo ta, kabalyo. Hey. Nagawang takot lang yan. Nalpasan ti panaglabak iji karayan. May mayat ngamin iji karayan a paglabaan ta naparpartak. Malpas adagos. Inton maminsan manin nga aldaw tinak panaglaba. Basit matkit dito linabaak. Iso asaan anadagsan to sinusuon ko abatya. Ha? Ganapag ti kabalyo? Aglam nangak iti dayta masungat ko adak ka na ba to? Amangan no dagas dayta anak kakabalyo. Amangan no anyo di aramidon na kanya. Dito yak likod dayto ya bato. Urayag ka lumamas. Ha? Ito datag dayto dakkel abato tinagsatingan na. Sapay na ko matasan nga dito. Saan ko ma? Agturong sa amat dito.
Natiliw ka! Sinapsakol ka. Katuklatan na si katinakita ka nagturong dito'y likod to'y dakil abato. Sap, di nagpanawan dito'y. Kan ibabam ngamin dita sinuson mo abat siya. Pabanog ka lang. Ang sarita tapay, neneng. Di ka agputang kanya. Akleo, ayan nitong an. Apay nga awan dito'y mansyon. Awan mo, boss! Napan na sinarak tay purpurusan na karisabong. Salpag. Sabay at dapapanan tayo ita. Boss? At dapag na tayo. Intayo di kabisera. Intayo makisugal. Hintayo lang boss! Wan, salpag na di atong an. Dahil babae tiyang muna. Padam, boss! Intayo kitin. Intayo makisugal. Panawan tayo nitong an. Dito yak naglampang. Naitarayak mo't mga anganday siya lalaki. Sapay ko mata di nakita dito yung naglamangak. Dakos tayo di at tao. Di ka nariwawa. Di ko nam siguro may lambangan na kanya. Saan? Di na may lambangan. Dapat kang kagagsarita tapay. Umay ka man. Saklutan ka. Umay ka. Di na kayo din! Kasya na! Di nagpagaramitan ni Tidakas! Arayan! Naputan taniwat mo tapno di ka makaryawam. Saan ko nga putan tingiwat mo? Basta saan ka nariwawa? Tano na ariwawa ka pa'y paltugan kan. Kasya na! Agawid ako man! Karisabong ka talaga. Anay ko. Anay. Kinagat na tipinig ko. Anay ka. Salbag na jaya karisabong. Nagsakit to'y kinagat na. Anay tarayan na kitin. Tajak mo ten nakakuti adagos. Kapag di panang kagat na iti nakapigpig sa iti bibig ko. Ha! Makita ka lang. Saan ka napagawanan? Eh! Japan natin papanak. Mga no simpok ni Jay. Sampay ko matatinak makita dito naglambangak. Lupos ko dahil di akaruutan. Iso adinak lakit di makita dito eh. Iso daytan! Injak ang gargaraw dito naglambangak. Linabisan nak dito naglambangak. Saan nak anak kita? Pagyaman nak. Ay, awanan. Napanan. Awanan ti mangnog ko at napag ti kabalyo. Pagyaman nak. Awan dakas, anapasamang ka niya. Sugli ka kabayo. Barang makita ti karisabaw. Jakag sabang naging gajak matiliw. Imposible jak makita. Dalang diri na jay. Aglem-lem manglag kita. Sapulag. Ngamiti ka nito ang masarakak. Ha! Saan ko napagawanan? Ha! Balsa iti parang kagat na iti bibig ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kayat nyo? Intay makisugal? Winaw mapantayo langan iti kabaret. Ito kabarit langan, boss! Nagang ganas! Awan! Agbabae tayo, mat! Naringat mo pa sa kakwarta, tikigaman tayo. Nagkin tayo mat iti babae. Wala, boss! Sige, Harold. Agbabae tayo.
Nagmaya ka talaga, tibiyag tayo. Awan sumbatan tayo, tibiyag. Makuna, single tayo anin. Isuanuan niya, tikayat tayo apabanan. Mabalin na ta. Nagtutumpong tayo kagkakadwa single. Well, tasaan kami nakayat ni Madam Anita, ti pasurot a pamilyado. Pasalsali ka no lang ti pamilya tayo, no bilang tada. Awan asawa tayo, boss. Isungag kabarit tayo lang. Amok mat, ada ita ti pagalistuan niya. Ala, Jinggoy, idiretso mo lugan iti kabaret. Ala, ipantayaw dagiti kabalyaw iti kwadra. Sa akong ti makamoy ti kabalyok. O sige. Adagtartaray nga agturong dito ya. Asin dito? Ha? Kaslani? Ha? Amaw, Victor? Ami! Nasarapag iti palagos na yun ah! Pasamak ka ko ano? Ami, kumusta ang tiriknan? Victor, pwede na asi ka tayo nakita. Hindi agtartaraya. Ano tinapasamakan ka? Nakadanon ka dito asyenda. Kanapay nagtartaray ka. Adda lalaki akayat na mangramas kanyak. Ano niya? Inlamlam mangak. Kat na itarayak. Basta nagtartarayak latan. Ajak amo titurungag. Jak amo. Adito'y gayam tinaturong ko. Ami, Tay alalaki. nairopam ka di? Tay lalaki ang nakakabalyo iti na imasidag tadata. Hindi adata iti kanatangan. Jay, kaduan ni Bart. Ay, kunak no da kasanti mapasama kanya. Kunak no matay ako. Oh, abto'y basang. Mangan ka kan uminom ka iti danom. Tapno agsubli ti pigsang. Ang yaman manang. Ibusam to indasar ko para kan ka, ha? Mangan kan. Agyaman manan manang. Awan anyaman na. Natalgad kan ditoy. Awan ti pakaan anwam ditoy ami. Kat inton agsublin ti pigsam, itulod da kan ijabalayo. Ta amangan no agdandanagan dagiti dadakkel mo. Owen manang. Da Victor kan mang ignas ti mangitulod to kan ka. Agyaman na kiti panangitulod yo kanyak mang ignas. Victor. Awanan yaman na. Saan nyo ko mga ibagbagakan ni nanang ko tinapasama kanya? Diyak kaya't amadagdagan ti sakit pinagam na. Kunti pa naglidliday na. Ha? Wan, Ami, matungpal ti kayat mo. Saan kan mapaniti karayan nagmay maysa? Ami. Amangan no, masalaw mo mananday di at tao. At dakesan. Wan mang ignas. Agyaman at unay kata kayo. Sa anak pa ilangan makatulog. Pampanunot dagiti ng patay kini apong kulas. Amok idan. Pasurot idan ni Don Simon. Amok iropa ti balsep to atao. Agraman tayo di alaad. Adandani ng ramas kini ami agayem ko. Balsep to amin ida. Intun tumakaya. Ay, una yun dagiti awan Diyos na. Anya ti kunam, awan Diyos na. Uy, lakay. Limabasak namin ka dagiti pagkagilakuhan. Ta siyempre, agi sursurak ti pinateng alako. Kay,
Nakitak dagiti babae iti arubayan dagiti beer house. Nagkikiting ti short panda. Sakit naging pis dagiti akin nato akawusda. Ay naapo, makagargari tilang langada. Apay aya pa kay, nagargari ka. Saan? Anya nga raod. Ado dagiti lalaki nga umas asidag kadakwada. Maawa ta kung ti kayat mo asawan pa kay. Anya nga raod katay tamot ti pagsapulan da. Kanday ta ti pakaragsakan da. Nagmaditirik na, iti lumabasak ijay lakay. Kasla impyerno. Kasla nagadua sa iro nga kakatawa. Anong maasyanak kadakwada? Anya? Gaputa dida ang motor aramidan da. Nakulaapan dagiti pampanunot da. Dida ang mutidakas kan nasayaan. Apay kumaadida ang mau kat addan panunot da. Wan, ngam dagitay tao nga agin tutulang kan agin bubulsak. Taammo da magitar aramidan da. Ngam aramidan da latta. Ay, awan mo't ngamin padi dito'y lugar tayo. Nga isukumati mang isuro, wendo mang ipalpalagip iti na Diyosan nga aramid. Awan natin nga agpayso ti umay apadi ditoy. Awan samot ti mayat apadi nga umay ditoy. Gaputa mabutang da. Ammo da siguro, delikado ditoy a lugar. Ay, kaano nga ta nga agbaliw ti lugar tayo, anak nuan kinadakas. Makita yung kanina itagsalsa dito sango. Uy, boss! Wow! Nagmayatan! Boss! Anya tan aramidan na! Unay kan na yung tayo. Kasla italang nga makakita kay ti babae nga agsalsala iti sango. Nagsayatan! Maihawak ka kayo. Unay kan. Nagmayatan, boss! Kalbasan ti panagsala na. Kasigam, parang mayat kan ka. Pakita mo ti kwarta. Una, boss! Nagmayatan! Victor, nadagamat ni Ami, asaan niya agad adal. Pudno ka day. Wen, Mang Ignas, Apay mo, may samot a biktima ti pamilyada. Pinatay da ti amana. Gatay ta ti sinakitinakan ti inana. Ngaginggay ta. Aglid di day pailahan. May sanatawan ti napalabas. kasta ka di? Kaasi daman. Nagadon, a biktima dagiti dagas at tao diti lugar tayaw. Gapot aglid di day latantinan ni Ami. Nalipatan na napagadalan ni Ami. Saan na naka-enroll? Anya mata. Kaasimot tigayim mo, Victor. May sagayam a biktima ti amana. Kumusta kan, Victor? Oy, apay na papan. Saan ta nagkita ti Duang Aldo, ah? Sabado kan Domingo. Ang kailiw kan gayan. Unay ka na. Duwalang aldaw adita nagkita. Aywan gayan. Kumusta ni Ami? Timasayat. Intanto sarungkaran. Tagi-istorya tayo. Andi ngayon ta tigayam ta. Ngamin, agladladingit ita. Anya? Tingnan mo pa yung tanong ko. Apay? Parikot na ti inana. Saan samat ang makalipat ti inanay tinapalabas? Ana? Sarong karanta ni Ami. Umikan. Mapantanin ti classroom ta. Umadanin ti kain. O sige, mapantangarod lang do. Hello, mister. Oh my God. Inagkanak? Oh my God. Mapantay di pa kanti asilid.
Ada na irang kasi titoy. Para ka nagtikas ka tatang. Oh my God. Ingkal, boss! Napintas na tayo masidag! Oh my God. Mapatay. Sige, kakatuan. Sumunod at kanukuan na. Aguray kayo dito ay. Well, boss! Uray, baybayag ang boss! Aguray kami lata! Saan pagdagay niya kakatuan? Pahingawan madala tinatda nga uray maisa. Pagay mo muarda amin. Napananda nga ta. Amukon. Napanda na kisugal, wanusan. Napanday ti balay, pagliwliwan. Surotok man kitita. Talbag. Napayak iti na dyan manasitang. Iso mapanat, ita-ijay kabarin. Naman minsan, malaglagit po ni tatang ko pinatay na gitiawan ng asi at tao. Lumdangak mat. No kumatasanda pinatay. Ada ko makatulungan mo iti panagbiag na. Kas itinakunakan kan. Nagasgasat nga ada yung amsyak, gayam lando. Ngamin, at dabay lang nanang mo. Siyak ngay. Awan na pulos mangipatpatag kanya kananang, wano tatang ko. May makunak ka nagasot kalatanod dayan. Ang damot namang ignas. Pinanti ay lamang ipatpatagkan ka. Day tama ti pagyamyamanag. Oh, nagsarting tapay lang dito eh. Nakadanon tan dito tagsinanta gayam. Sige, agkita tantumanan yung bigat. Inak paten. Pardasa kong timag na. Tatlo daras makasang pwetak. Ah, kabalyo. Aglamanak dito eh. Di palsiit ko. Palsiit at ito nakakabalyo. Itan. Anday ka. Napunta. Agpakita ka salba ka. Ay, kaya ngawin! Kanak-kanak! Na! Napalit. Hoy! Mabit lang! Umasinag ka dito eh! Ha? Apay na po! Alay ka! Apay atang lalakmutan! Sika, tinang tiro kanyak titibaton niya. At ta siguro palsiit mo. Awan na po! Awan! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.